Selamat lemai sereta meri tabi basa dengan kita semua. Aku Viviana Lena Igai dekat begulai dengan kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Batang berita lemai itu, Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusof udah nemu bagi perkara keterjanggal ngelama tu ba Sempekat Malaysia 1963 MA 63 ti ulih diputar ke dalam kandang sebulan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah ia empu mega udah bertemu serta berandau ke perkaranya engau Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tajapan berkenyak kuya beberapa bengkah perkara berkaul undang-undang ber MA 63 ndak ulih diputar ke dalam kandang sebulan aja. Saudara Fadilah mengambil apa maklum mengenai masalah tersebut dan saya sendiri pun ada berbincang dengan Perdana Menteri sehari sebelum hari dulu lah. Dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri memang memberikan tumpuan kepada masalah 63 dan juga mekanisme dalam membangunkan projek-projek persekutuan di Sarawak. Actually, what is important is empowerment lah. You beri empowerment ataupun devolution of power further to the state. Ia nerang ke perkaranya Maya berandau dengan media udah jadi ke seminar astronomi Renggat Sarawak 1444 Hijrah 2022 berpusat penerangan Islam Sarawak IIC di Kuching hari 5. Bab Karabukai, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke nadai isu birokrasi ti kelalu tebal hari cara ngatur projek Nengah Trust Fund. Sebenarnya saya umumkan mengenai dengan apa nama trust fund. Bagaimana mekanisme untuk melaksanakan projek melalui trust fund tersebut. Dan saya yakin bahawa ini akan apa nama birokrasi akan tidak begitu tebal sekali. Kena hari empat tu tadi, Datuk Seri Fadilah bergulai ngau tiga Menteri Kabinet Perintah Besar Ari Gabungan Parti Sarawak GPS ngatur penemuai basa ngagai Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari serta nguluk Kaunsil Pemesai GPS bertuju ngempung penemu ti patut ungkup pengelantang negeri itu. Dulu hari itu, Menteri Besar ngelempai ke pengawal mutar ke perkara berkawal Sabah ngau Sarawak lebih lagi berperkara MA 63 ngagai Datuk Seri Fadilah dalam kandang sebulan. Berjaku buat pengeraminya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke penumbuh Palan Astronomi Kuching dekat ngerandang awak ngagai rakyat di negeri itu belajar ke penemu astronomi. Ketegalnya ia nyukung amat palannya ditumbuh ke di Sarawak. Sebab itu saya menyokong Datuk Mufti yang adakan center astronomi center kita di Kuching ini walaupun harganya 107 million. Kita buat di Miri, kita buat di Bintulu. Kerana kita mahukan anak Islam kita belajar mengenai dengan ilmu falak ini yang akan menguruskan dunia gitu. Pasang surut matahari panas sejuk dan ini dikaitkan dengan martabat sama ada anak Islam itu berilmu ke tidak. Kerana kalau kita nak mengangkatkan martabat orang Islam dan juga masyarakat kita, ia terpaksa berkisar kepada ilmu. Daripada ilmu falak kepada kesannya dalam pengurusan ekonomi kita hari itu. Dan dari dia akan mengangkatkan martabat ummah. Kalau ummah kita berilmu dan sentiasa belajar membaca, sudah tentu keadaan kita akan berubah. Inilah peluang kepada anak muda. Kalau ini berlaku, pendapatan rakyat akan bertambah, maka ekonominya akan mantap. Kelimpah harinya Mufti Sarawak Datu Kipli Yasin berjakuk ia madah ke seminar astronomi Renggat Sarawak ke diaturnya nyadi ke pelasar berkongsi ke penemu berkawal ngagai Raban Islam. Ku ia penemunya berguna benar di pelajar seririah ngau penemu Islam kebukai. Ia adalah merupakan ilmu yang mengkaji berkenaan objek samawi atau objek langit seperti bulan, bintang, matahari, komet dan sebagainya. Ia juga memfokus kepada hal ehwal ibadah seperti waktu salat, takwim hijri, kiblat, penentuan awal Ramadan, Syawal, Zulhijjah dan lain-lain lagi. Malah dalam ucap tama saya tadi saya merumuskan ilmu astronomi dan ilmu falak itu adalah suatu yang sama. Cuma ilmu falak itu lebih luas bila kita kaitkan dengan hal ehwal ibadah umat Islam. Bukan saja membicarakan tentang objek langit, bintang, bulan, matahari dan sebagainya. Tetapi kita dapat lihat bagaimana penghayatan, pengamalan, aplikasi segala apa yang berkaitan dengan ilmu yang berkaitan dengan astronomi itu merupakan suatu yang berkaitan langsung dengan kehidupan manusia, khususnya dalam konteks ibadah itu sendiri. Datu Kipli ngaunya besai amat pengandal penemu astronomi mai pemaik ngagai mensia mayuh. Harapan kita ialah melalui seminar yang kita adakan ini, kita dapat merealisasikan cakna ilmu falak itu. Pengalaman kita daripada respon yang kita adakan selepas 5 tahun yang amat berhormat Premier dan tuan-tuan dan puan-puan, kami ada menyediakan satu modul khas untuk pelajar sekolah tingkatan 4, sekolah sains dan juga sekolah agama secara lebih khusus, yang mana KRIM student ini dijelaskan tentang kedudukan ilmu falak dan bagaimana signifikan ilmu falak itu sendiri. Dan respon yang sangat menggalakkan dan kebanyakannya dalam konteks ini menyatakan bahawa mereka mula sedar dan faham bahawa betapa ilmu yang khazanah Islam ini yang mereka sebelum ini tidak jelas dan mereka dapat jelaskan bahawa kedudukan ilmu falak dalam kehidupan manusia dan dapat maknanya merapatkan kefahaman mereka sebelum ini daripada yang tidak melihat ilmu falak itu sebagai satu kepentingan dan mereka ini dapat menjadikan ia sebagai salah satu daripada ilmu yang penting dalam kehidupan. Berita nangkan tu, pengerami nyambut mantar tahun baru 2023 ti berambai ke jaku Let's Celebrate Together dekat diricah ke ngau penatai artis terbilang Dato' Awi, Dato' Aisyah serta Mayuh Kebukai. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemindang Sarawak ke Megak Menteri Pengatur Pengerami Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah, pengeraminya dekat diatur ba Waterfront Kuching. Kuya 2 tahun sebedau tu, pengeraminya seminak diatur dengan cara hybrid ketegal pandemik COVID-19. Menjelang tahun baru yang akan kita lalui tidak lama lagi, untuk tahun ini kita akan membuat sambutan countdown 2023. Tahun lepas kita tidak dapat mengaturkan program yang sama memandangkan kita masih lagi dalam era COVID-19, pandemik COVID-19. Tapi alhamdulillah keadaannya sudah reda. Tahun ini pun industri pelancongan sudah meningkat naik. Pelancong-pelancong pun sudah boleh masuk ke Sarawak. Yang madah menyinyap bau media di Kuching hari 5. Nambah kejakut ia Dato' Seri Abdul Karim madah pengeraminya ialah dekat di Sempulang ngau macam bengkah program panggau Ari Raban Hip Hop, kumpulan Gerini Tari Limbang, The Little Bird Dion Das, kelimpah bisik program pemandang produk seni serta dikelai ngau bungai api. Berita kepenudi lemai itu, tiap ikut nembiak sekolah ditangkan ngambil ke landiak berpelajar jaku Inggeris ke nyadi jaku antarabangsa. Kaban Parlimen Sibuti, Lukanisman Awang Sauni madah dia tu nembiak uliah nambah ke penembus sidak sentang perkaranya ari segang pemansang teknologi bakal nengah internet ngau media rama. Kerajaan Sarawak melalui kementerian yang berkaitan dengan pendidikan menekankan supaya pihak sekolah, PPD, sekolah-sekolah rendah dan sekolah-sekolah menengah untuk menekankan fokus pendidikan berasaskan bahasa Inggeris ataupun English education. Saya mohon kepada adik-adik untuk menguasai bahasa Inggeris ini melalui pembacaan, melalui drama-drama yang kita anggar di dalam YouTube. Kita perlu kerana English education is very important to everybody kerana bahasa English adalah merupakan bahasa perantara dunia. Yang natai ke jaku lalaunya maya berjadi ke program Hari Kerjaya dan Pendidikan ke diatur Upis Pelajar Pelilih Subis, Upis Pelajar Negeri Sarawak ngau Yayasan Sarawak berbalai mensia mayuh berkenu kena hari 5. Nambah ke jaku ya Lukanisman madah tajak jaku Inggerisnya berguna tang nembiak megak patut landiak berpelajar jaku Melayu. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban gulai enggau aku Viviana Lena. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang. Ke amat.